Já, góðir áhorfendur og hlustundur, velkomin að Rauða borðinu á föstudegi. Við erum hérna komið saman til þess að hjálpa hvort öðru að skilja heiminn og lífið og allt það. Og það er nú orðið svona hefð undanfarna föstudaga að hér er mikið til sama fólkið. Við sittum hérna hjá mér Mikael Torfason sem reyndar er út í Vínarborg og Birgir Þórarinsson, Biggi Veira og Benedikt Herlingsson. Þeir hafa verið hérna áður og síðast Raki Nefið, Oddný Eir Ævarsdóttir, þar sem hún var stödd á bensínstöð N1 á Borgarnesi. Kíkti hérna aðeins inn í síðasta þátt og nú hefur bæst í hópinn, það er Ísolt Buggadóttir og verið öll velkomin. Hérna áður ef við byrjuðum að þá var ég eitthvað að vandræðast hvað þetta að tala og Birgir var að tala það að í hans æsku þá hafi oft verið svona í sjónvarpinu svona gáfulegt fólk sem að koma og ræddu lífið og tilveruna en síðan hefði það eiginlega horfið og það var eiginlega bara hagfræðingar sem hefðu fengið að vera gáfaðir í sjónvarpinu í nokkra áratugi og það er svona spurning hvort að við sem að reyna að endurvekja tíma Hrafns Gunnlaugssonar í sjónvarpinu þar sem einmitt kom svona þá var Siggi Páls var látin stjórna umræðuþáttum og Steinunn Sigurðardóttir og eitthvað fleira og Mér er eiginlega ógleymanlegt að Siggi Páls var að þessu því að hann gerði þetta svo dásamlega á sinn hátt að það var ógleymanlegt. En hvað segirðu það, Birgir, heldur að við náum að endurvekja þennan gullna tíma íslensku intelligensíunnar á tímum Hrafns Gunnlaugssonar með þessu? Þetta er nú, þú er tónlistarmaður og hér eru 2 leikstjórar og 2 rithöfundar. Já, sko, ég sé þetta bara þannig að það bara búið að vera ákveðin svona kafli í mannlegri tilvist sem er búin að vera svona tilengaður hugmyndin og það var svona bara svona gefið allt í það að reyna að sjá hvort þessi nýfrjálshyggja myndi virka, skilur. Við fórum öll í það hvort sem við vildum það eða ekki, skilur. Og það er búið að vera svona dálítið að keyra það og nú er svona dálítið að myljast undan því. Og það sem var áhugaverðast í varðandi þessa nýfrjálshyggju og það ná í gömlu frjálshyggjuna. Það var svona einhvern veginn að skipta sér ekki af og við megum ekkert gera neitt saman og eitthvað svona, það snýst bara eitthvað að ekki stjórna og einhverju svona hlutir og þá fór þetta bara út í það að þá skiptis eitthvað svona samtalingu máli. Þetta voru bara eitthvað svona tölur og já, frjálsi markaðurinn einhvern veginn að fara upp eða niður. Þetta fór alltaf að vera eitthvað svona mjög svona skrítin umræða sem einhvern veginn var með forsendum úr einhverjum svona gerviheim hagfræðimódela. Þannig að það var einhvern veginn svona, ég bara sakna þess að væri eitthvað svona viðbrögð. Það var einhvern veginn þannig í gamla daga þegar þetta var ekki svona útreiknað. Þá voru menn eitthvað ennþá að velta þessu fyrir sér, skilur, hvernig það væri allt saman. Það var ekki bara hægt að reikna þetta út. Og þá var eitthvað svona samtal sem að, fólk gat einhvern veginn tengst á mismunandi hátt og tengt eitthvað við og fundi eitthvað já og eitthvað einmitt og var bara einhvern veginn svona að reyna að átta sig á tilvistinni og hvort það sé eitthvað tilgangur að vera eða hvort að ég er bara að gera sér eitthvað tilgang. Þetta var bara eitthvað svona tilvistatal í svona stærra samhengi og víst að nýfrjálshyggjan er svona fjær út og menn er orðnir leiðir á því að skoða eitthvað tölur í Excel, skilur, sem svona sjónvarpsefni. Þá er svona spurning hvort þetta ná þessu eitthvað upp aftur og sérstaklega líka þegar maður sér til þessu Kastljósi sem er farin að vera svona fast format eitthvað svona yfirherslu úr eitthvað svona sér, það er ekkert samtal, það kemur alltaf bara eitthvað einn í viðtal og svo er verið að spyrja hann og fókusin er bara eitthvað eina manneski í staðan fyrir að þessi fókusin á eitthvað svona samtal, skilur, sem er bara hluta því sem að fólk er að gera í gegnum sitt lífskeið, einhvern veginn að finna út úr þessu með öðrum. Ísolt, Biggi, hann man aftur fyrir nýfrjálshyggjuna. Þú ert svo unga, þú ert líklega kennst í svo ára innan nýfrjálshyggjunnar þar sem að sagan og samfélagi var ekki sameign okkar og sagan var ekki eitthvað sem gátu búið til, heldur myndi hún bara koma einhvern veginn ef við létum hann í friði eins og Biggi lýsir þessu. Heldur að það sé komið tími til þess að við látum eins og að við getum smíðað framtíðina saman með því að skiptast á skoðunum. Já, allavega mér líður alltaf, þegar ég var í menntaskóla þá var einhvern veginn, já, svona Davíð Oddssonar tími einhvern veginn, það var alltaf að leiða viðskiptafræði einhvern veginn, það var einhvern veginn málið, og það var svona öruggast og svona, já, listir þóttu mér svona mikil áhættuhegðun að vera að stunda þær og
en mér líður svona pínu eins og, þú veist, með allir þessi svona nýju tækni, ég svolítið á Twitter, ég fylgist svolítið með út í Bandaríkjunum og svona, þar fæ ég einhvern veginn mínar upplýsingar, líður mér helst, þú veist, frekar heldur en í svona beinhörðum miðlum. Mér líður alveg svo það sé vakning, þú veist, fólk að taka eftir og fólk að sérstaklega yngri kynslóður og svona. Og á sama tíma núna í Bandaríkjunum þá er stokkmarkaðurinn á leiðinu upp. Það hefur aldrei verið jafn mikið fátækt, þar sé aldrei mikið atvinnuleysi og jafn langar biðraðir eftir mat. Ég hlusta stundum á The Daily, New York Times podcast og það svakalegur, þú veist, matarþörf. Þetta bara 3. heimsríki. Og þannig ég aðeins pælið, þú veist, þessu samtali sem við erum að eiga. Við erum öll svona einhvers konar efri stétt, samt erum við kannski pínu fátæk, eða þú veist, við lítum ellast út til að vera aðeins, en af hverju erum við samt, af hverju erum við raddirnar, þú veist, af hverju ekki bara raddirnar fólksins sem í neyð, að þú veist, nú hef ég til dæmis bara nefni bara þinn þátt, Gunnar Smári, hversu margir koma í samtalið sem eru raunverulega þurfandi, eða erum við alltaf að tala við fólkið sem ykkur spekulantar, sem ekki raunverulega í jafn mikilli þörf og þú veist, við erum að tala fólkið, af hverju tölum við bara við fólkið sem í þessari aðstöðu, sem þarf að þykja matargjafir og virkilega skrimta. Þannig að ég bara pæli því. Kannski hlusta ekki nóg mikið á þáttin að þætti almennt séð, en það var svo áhugavert að hlusta þarna á þetta podcast hjá New York Times Daily, heill þáttu bara samtölu fólk í biðröð að þykja, þú veist, appelsínur, epli, mjólk, skilurðu. Mér fannst það mjög áhugavert, en það myndi alltaf í huga að hvort að það væri þörf á þessu, því mér leiði þess að ég hefði ekki nógu mikla innsýn almennilega, svona raunverulega á inn í líf þessa fólks, þó maður reynir það svo sem. Rauðaborðið svona andiri á samstöðinni, þannig að þetta svona það sem að kemst næst í að vera líkt og umræðan í öðrum fjölmiðlum. Já. En hérna skransar líka stundum inn fólk sem fátækt. Já, sem bara eða þú veist, ég bara en meginþorrinn þannig, en síðan eru aðrir þættir hérna eins og Öryrkjaráðið, hinn Reykjavík, það sem talað við fólk sem í neyð, sem þú ert að kvarta yfir. En ég hef alveg áhugaður punktur. Hlutverk Rauðaborðsins sé svona andiri, þannig að ég reyna að vera svona eins og meginströmsmiðlarnir gætu orðið með ef það væri aðeins skárri, en það róttækasta inni í samstöðinni raunverulega hinn í þættinni. En þetta alveg samt áhugaður punktur og ég man eftir þegar ég fór til Þrastar Helgasonar á Rás 1 og hann keypti þetta, að ég var að segja við hana það var ég að segja þetta við hann fyrir nokkrum árum, sama og þú ert að segja, það væri ótrúlega merkilegt að vera, þú veist, fátækur á Íslandi og hlusta Rás 1 og heyra aldrei í sjálfum sér. Skilu, heyra bara, þú veist, ég get alveg hlusta á Rás 1 og þú, Ísvald, og við myndum alveg einhverjum tímapunkti heyra bara í sjálfum okkur, heyra bara í kollegum okkar eða eitthvað slíkt eða einhverju umræði sem henda okkur og það alveg rétt. Og það var alveg rosalega magnað og svo gerði ég þætti sem hétu Fátækt fólk með vísun í bók Tryggva Emilssonar. En ég held að það var bara eitthvað svona happening, það engin ennþá, alveg eins og Biggi segir líka, sem að það engin ennþá bara að þetta ekkert samtalið í Kastljósi heldur, ekki einu sinni þetta samtal sem við erum að eiga og ekki einu sinni samtalið, þú veist, það engin, síðan þættirnir voru Fátækt fólk, það engin, það efast ég með eitthvað fátækur hafi heyrt í sjálfum sér að Rás 1 síðan, sko. Ég man einu sinni að þá komu 2 pólskar konur og voru að ræða kjör láglaunafólks af erlendum uppruna í morgunútvarpi Rásar 1 og ég vissi það því að ég þekkti konurnar og það var hluti af svona aðgerð og mér fannst þetta svo dásamlegt að nú væri Rás 1 loksins að vakna og það sama eiginlega þegar þættirnir hans Mikka, þegar hann Fátækt fólk, að nú væri loksins Fátækt fólk fengi röddina Rás 1 og maður hélt þetta myndi verða, myndi breyta öllu og hérna í morgunútvarpinu þá voru þeir að tala stöðu sína og þeir voru að tala á svona brotinni íslensku með sínum hreim og mér fannst þetta stórkostlegt, mér fannst þetta tímamót en þetta voru ekki tímamót, síðan svo fór bara Rás 1 í nákvæmlega sama farið. En fólki finnst þetta líka lélegt. Fólki finnst eins og síðasta sort íslensku blaðamennsku var lengi og eflaust ennþá einn af mínum uppáhalds blaðamönnum, Eiríkur Jónsson, sem fólk þolir ekki.
og hann var fréttaritari Rásar 1 og RÚV í Danmörku og svo voru kosningar í Danmörku og fréttastjórinn heima hringir í hann alveg brjálaður, þú verður að redda mér viðbröðum sko, og hann labbaði bara út úr íbúðinu sinni og hitti þar málara sem var að mála hús og labbaði sér bara á röðina af fólki sem hann hitti og þetta þótti sko fyrir neðan allar hellur að vera að tala um venjulegt fólk og hann þykir vera einhvern veginn sko og kannski höfum við Gunnar Smára líka þótt að vera þetta stundum skilur, þykir einhvern veginn vera sko ruslatunnan í íslensku blaðamennsku sem að maður sjálfur fengi líka og út af þessu. En ég samt líka rosalega hrifinn af þessu Biggi var að segja, ég man alveg líka eftir þessum tíma Hrafn Gunnlaugssonar á RÚV þegar maður satt sem gutti heima og var alveg líka ótrúlega impressed og þetta var fyrir ofboðslegum áhrifum að eins og þegar hvort sem Sigurður Pálsson eða einhver annar sem var með bara raunverulega umræðu þætti hugmyndir og það sem versta var að því við lentum öll í nýfrjálshyggjunni og við lentum svo mikið inn að ég man að ég skrifaði einu sinni leiðara, Benedikt Ellingsson þá var ég ritstjóri Fréttablaðsins og þá skrifaði ég leiðara og svarið mitt var líka tölur. Ég var að skrifa bíómyndina hans Benna sem var stórkostleg en mér fannst ég þurfa, í staðinn fyrir að fjalla bara hugmyndirnar og listirnar, þá fannst mér ég þurfa að segja bara, heyrðu, við setjum bara svona mikið pening í kvikmyndasjóð, þá fáum við svona mikið tilbaka, þá fá svona margir vinnu og þá er svona mikið velta og þá er svona mikið landkynning og það eru svona mörg hótelherbergi sem við getum selt og flugmiðar og vá og að því að mér fannst það verða að vera sko hluti af samtalinu, öðruvísi gæti ég ekki átt í því. Ég gæti ekki átt samtal bara sko bíómyndina Spenna, skilur sem var frábær. Ég var að samtala einhvern veginn hvað við getum grætt öll sameiginlega og selt marga pilsur á Bæjarins bestu út af bíómyndina Spenna. Þetta er mjög algengt í kvikmyndagerðinni, bæni það hérna sjálfur, við erum alltaf einhvern veginn, já, kvikmynda eða listamenn almennt, þeim líður alltaf eins og þessu að réttlæta, þú veist, tilveru sína með því að sína fram og, þú veist, ykkur sölutölur, það er mjög klassískt. En ég má ég skjóta inn að því að ég man að ég var eins og fór ég alltaf að vera í Bíóparadís og þá streymdu listamenn út úr sal 1 þar sem Ágúst Einarsson hafði verið að flytja fyrirlestur þar sem hann gat sannað efnahagslega tilvist listamannanna. Það gat sannað að þeir væru raunverulega hefðu eitthvað gildi í hagkerfinu. Og ég man bara hvað fólki var sko, það var svo þakklátt, það var næstum því tárvott þegar að labbaði út úr salnum að það hefði verið sannað fyrir þeim að það væri til, það væri raunverulega hagtala, ég hagtala. En já, þessi umræða er náttúrulega, ef ég má skjóta inn, þetta tengist mínu starfi, sem leikstjóri, það er einhver ósýnilegur leikstjóri, hver fær gjallarhornið, hver fær ljósið, hverjum er hleypt upp á sviðið. Og það er einhvers konar, kannski ómeðvituð og ósýnileg ritstjórn á því, þið getið séð alveg hvernig, hverjir koma í Gíslamartin, það er alveg rosalega mikið endurtekið efni. Þar og það er líka þannig í Silfri Egils og svo framvegis og við getum sagt þetta gefur vísbendingu hver valda hlutvöllin er í samfélagi, hver er status, það er að segja, við getum orðað þessu hverjir eru rockstjörnunar í samfélaginu og mér var hugsað til þess að ég var svolítið ánægð með, dóttir mín, hún fékk verkefni í skóla til að skrifa valdamikið fólk, það er að segja, fólk átt að velja sér valdamikla manneskju og fjallum hana. Og krakkarnir voru að velja einhverja ameríska forseta og stjórnmálamenn en dóttir mín hún valdi Astrid Lindgren og ég sagði, já nú hefur eitthvað tekist hjá mér að því að hún er valdamanneskja, hún er rockstjarna í minni bólu og hún eins og Halldór Laxness, þetta er eitt valdamesta fólk síðustu aldar að mínu áliti, það hefur haft áhrif á hugmyndir okkar veruleikann og framtíðina. Og þetta kemur inn á þetta sko, og þá man ég eftir því að þegar ég var alast upp, þá voru þetta rockstjörnunar og valdafólkið í mínu lífi lengi framan af, þetta voru stóru skáldin, hvað sem það var Steinn Steinarr eða Elías Mar eða Halldór eða Þorbergur eða Gunnar, þetta voru svona skáldið, rithöfundurinn, þetta fólk var svolítið svona eins og í Veröld sem var eftir Stefán Zweig, þetta voru valdamennirnir. Svo gerist eitthvað shift, einhverja breyting og það voru líka stjórnmálastjörnur og það voru valda, hvaða manneskja færi til þess að snúa höfðinu við, skilurðu, og verða starstruck.
svo gerðist þetta ótrúlega þegar útrásarvíkingarnir tóku þetta sæti. Og það var mjög, þú veist, það var smá á tíma, það var Björk, voru popstjörnur. Og við áttum meira þess að tímabila sem meira þess að leikarar voru stjörnur. Ég mun ekki hvernig það var eitthvað tímabila sem bara fólk þyrtist í kringum eitthvað hótel á Akureyri, þar sem voru nokkrar leikstjörnur sem gistu þar þegar voru á leikferð. Ég ætla ekki að nefna henni nöfn. En sko, þetta var ekki ég. En sko, en svo gerðist þetta að sko rockstjarnan varð útrásarvíkingur. Þú bara, Bjöggi var hann inn á þessum bar eða Jón Ásgeir var þarna, það var bara títringur. Svo hvarf það og við erum kannski að leita að rockstjörnum í dag. Ég vona að rockstjörnan sé að verða, ég stefnir í það núna að það sé vísindamaðurinn, það sé lögreglan, það sé Víðir og það sé fólkið í framlínunni. Þannig að svo ég haldi áfram að vera jákvæður í þessum selskap, þá kannski eitthvað að gerast. Ég veit ekki. Ég man tíma, það var svona endalok, svona kaldhæðnislegs tíma að það var eiginlega engi sem gat verið hetja því að það hafði allir afhjúpast, stjórnmálamennirnir og listamennirnir og allir afhjúpast að vera vonda manneskjur. Það voru einu hetjuna sem voru í boði voru módel, af því að þeir komast til að næst því að vera ekki neitt, sko. Þegar þá fór ekki sem með texta, sömd ekkert. Ég verð að segja, sko, krútkynslóðin, hún tók pólitíska afstöðu með því að vilja vera klassísk rockstjarna, alfameil. Hún sagði bara, því að Björk sagði bara, já, ég bara, og snerti andlitið og ég bara samt þessa tónlist og þú veist, stelpur komu í viðtal og sagði, já, við gerðum bara músík með saumavélum í einhverjum vita og seldum 8 milljónir eintaka og... En býttu Björk, tekið þátt í pólitík á Íslandi. Þetta var attitude þessar kynslóðar sem sagði bara, við ætlum ekki að fara í ákveðin statusleik. Og en voru samt, þeim var gefin hálf status, þannig að það var eitthvað þarna tímabili sem var mjög interessant. En Björk tók svona pláss og hefur reynt og haft áhrif í sambandi við umhverfismál og eitthvað meira. Já, algjörlega. Hún valdamanneskja, ég meina í þessum skilningi og þessi kynslóð það. Já, ég held að þetta, kannski ef maður skjóta bara inn, ég held að þú sé bara, það sem ég sakna bara, eða hefði viljað sjá bara einhvern veginn, sko, kannski að því ég man bara eins og til dæmis móður mín, eina pælingin hennar var bara, ég ætla ekki að hafa eins slæmt eins og móður mín. Þannig að það var eina pælingin að koma sér bara upp einbýlishúsinu og gera það og allt bara mjög eðlilegt með alla forsendur sem voru þá í gangi. Og svo kemur þessi nýfrjálshyggja og þetta snýst svona svona efnisheiminn of mikið og það öll pælingin einhvern veginn að búa til hagvöxt og svona. En svo vitum við það öll, og sérstaklega náttúrulega þessum er að vinna í menningunni að það fullt af verðmætum sem ekki beint mælt í einhverjum krónum og það hefur nú lengi verið kallað eftir því að það sé eitthvað að nota eitthvað meira heldur en bara hagvöxt. Eitthvað svona ánægju, vísitölu og eitthvað svona alls konar svona dót eitthvað. En já, mér vantar bara eitthvað, ég vilja sjá bara sko að víst að við erum að kúpla okkur út úr því að fylgja svona náið með frammyndunni í efnishyggju heiminum, í peningaveldinu. Við getum, og líka það að við erum í heimi sem við þurfum að minnka einhvern veginn neystuna og reyna að finna okkur eitthvað svona lífsfró í minni neyslu, þá finnst mér bara áhægt að sé að ná einhvers konar tali hvað það er og hvað gefur ykkur gildi svona einhvern veginn inn í kjarnan og sem að geti bara verið á mjög mismunandi, hvað ég segja, svona hugsunarleveli, skilur, ekki bara einhverju rosalega hugsun, þetta er líka bara eitthvað almennt fólk hvernig getum við rækt á okkar samfélag þannig að það sé okkur verðmætt það sem að kostar ekki. Þetta er einhvern veginn bara aðeins þannig að það er svo mikið af því sem maður einhvern veginn rekst á sem svona gefur manni gildum að átta sig eftir já, þetta kostaði ekki. Þetta bara... Oddný, manst þú eftir þessu tíma að satt svona gáfulegt fólk sem var náttúrulega tilheyrði efri millistétt og hafði unnið sér fyrir því að fá að sitja í settinu, þannig var ekkert fátækt fólk eða innflytjendur eða fólkið á götunni sem satt þarna og talaði spekingslega hvernig framtíðin þetta vera. Saknar þessa tíma? Já, ég veit ekki hvort ég sakna þeirra en ég man eftir þeim einhver leiti mér samt sko svolítið að því nú seinast að tala myndi mér langa til aðeins að kommentara á ég veit þetta svolítið sko skrítin uppstilling að raddir hins venjulega fólks hafa ekki fengið að heyrast vegna þess að sko já, mér finnst það bara svona út af fyrir sig væri debatt, alveg langt debatt sko, hvað er þetta venjulega fólk og þessi efri millistétt menningar
það er alveg nokkri einstaklingar sem hafa sem eru frekar kallaðir til umræðunar sko og það er alveg rétt að það er mjög skemmtileg pæling að það er svo sem minna það í dag að svona menntafólk og listafólk sé kallað til að gefa eitthvað álit eða að því sé treyst fyrir svona pælingum að það er örugglega rétt að hagfræðin og í nýfrjálshyggjunni tók það svolítið yfir en á hinn bóginn sko það má skjóta inn siðfræðingarnir hafa svolítið fengið að koma inn svona, sem er svona löggur Jón Ólafsson og Vilhjálmur Árnason þetta svona inn Já og ekkert sem löggur það er bara mjög myndi ég segja jákvætt og og mér finnst það svolítið eins og ég var kannski þegar ég var í Borgarnesi fyrir utan kaupfélagi sko þú veist það er bara af hverju þarf það að vera þú veist annarkvort þú veist, akkur þarf að vera þessi ríg, er ekki stórkostlegt að séu þættir með fólki sem að, sem sagt, á sér engar málsbætur eða þannig og svo fólki sem vinnur við það sem sagt, að tala og tjá sig. Það er kannski svolítið eðlilegt að það fólk sé eigi auðveldara með og sé frekar kallað til. Það er hluti af okkar starfi raunverulega að tala opinberlega og einhver hugsjón kannski að tala þá fyrir þá sem hafa ekki sjálfstraust eða ekki rödd. Og stórkostlegt ef að blaðamenn og listamenn, þú veist, rétta gjallarhorni til þeirra sem að vinna með þessi. Mér finnst þetta svona, þessi umræða ekkert svona, í sjálfu sér ekkert rosalega áhugaverð, og mér finnst líka til dæmis bara blöðin, núna á okkar síðustu tímum, þau eru líka mjög mikið af fólki, svokölluðu þessu venjulega fólki sem að tjá sig, en kannski bara mér finnst þannig ég get ekkert sagt hvað er betra þá eða núna ég ætla aðeins að allt í lagi að gagnrýna krútkynslóðina og svoleiðis, ég veit ekki hvort ég er hluti af henni en mér er svolítið skrítið á þér Benedikt að segja að Björk hafi bara verið svona að tala inn á við og þú veist tala út í hött sko ég held að hún hafi akkurat kannski reynt að nota mjög mikið, hún hafi ekki færst undan, heldur hafi einmitt, þú veist, tekið gjallarhornið og svarað og talað, bara listina, sjálfa sig, en alltaf nota tækifæri til að tala þú veist, eitthvað sem skiptir máli og líka einmitt umhverfismál, stöðu kvenna í listaheiminum, bara mjög margt, en hún kannski... það að vera Íslendingur, ég held að hún hafi haft gríðarlega áhrif á sjálfsmynd Íslendinga, hvernig hún talaði sko, Ísland og tengstin náttúrunni. En hún gerði það vissulega á dálítið annan hátt en þennan máta sem að var Siggi Páls eða einhverju sem eru sko Siggi Páls voru nú eins og í félagi sko, við erum með sömu gráðu frá sama skóla í Frakklandi. En þú veist, hún gerir það með því að hún talaði dálítið á annan hátt. Hún var ekki að vísa í neinar kanónur, þú veist, hún var ekki vísandi í Dostojevski eða einhverja, þannig að hún gerði það vissulega kannski, þannig að mér finnst það mjög svona, dálítil einföldun að segja að hún hafi ekki gengist við þessu valdi, ég veit ekki með aðra í krútkynslóðinu. Ég hef verið misskilinn núna. Ég meina að hún hafi virkilega tekið gjallarhornið og talaði miklu viti. Þú leggst hennar svona og snert á sig andlitið. Hvernig hún gerði það var akkurat eins og þú segir, það var á nýjan hátt, það var án þess að upphefja sig sem menningarvita. Heldur bjó til nýjan tón og hún virkilega tók og ég segi hún var alvöru valdamanniska sem hafði mikil áhrif en hún notaði aðra strategíu sem var frísk og ný og mér fannst fleiri taka upp, þannig að ég var að reyna að hæla henni sko. Ég bara hugsa að þú veist að því núna erum við strax komin, við erum að fara að tala um einhverja fortíð, þú veist, og þetta er raunverulega, þú veist, merkilegt að við séum að meta þessa fortíð og en mér langaði líka nefna eitt, að því að þú veist, Ísold var að tala um, fylgdist með podcasti og þú náttúrulega Gunnar Smári fylgist rosalega vel með en mér finnst einhvern veginn, það er bara, þú veist, mér finnst rosalega erfitt að fylgjast með, þú veist, umræðinni einhvern veginn. Ég veit ekki hvernig, það er ekki bara það að maður veit ekki hverjum maður á að treysta eða hverjir eru vitringarnir, þú veist, maður lítur ekki til rithöfunda, maður lítur ekki til útrásavíkinga, maður lítur ekki til hagfræðinga, til hverra lítur maður, hvar vill maður sækja sér upplýsingar og svoleiðis. Ég bara er í ádolli vandræði með það sko.
Má ég þá augra Það var eiginlega spurningin að spenna, við þessum á tímamótum, nú þurfum við að vita hverju verða. En ég sem fulltrúi elítunar, að því ég sem sagt málsvari elítunar, þá ætlum ég að spyrja ykkur, hefur eitthvað, ég meina ekki bara að tala við elítuna okkur að því við höfum eitthvað að segja, hefur venjulegt fólk eitthvað að segja? Já. Þú veist, ef ég má bara vísa í þetta podcast sem ég að tala sem ég hlusta á í Bandaríkjunum og eflaust eru til svoleiðis podcast hér sem ég bara ekki alveg kunnugt en þetta sem New York Times gefur út þetta podcast sem heitir The Daily og fer oft svona algjörlega, þú veist, ég nota bara orðið á gólfið, þú veist, bara svona á jörðinni, til dæmis þarna að vera í heilum þætti, kannski klukkutíma, í að spjalla við allt fólki, þú veist, fólk kynni sig, ég heiti bara Jane og ég missti vinnuna fyrir 6 mánuðum síðan, mér finnst frábært að geta fengið banana og ég svo spennt fyrir svona organísku mjólk sem að koma, við býðum með auka hálftíma eftir einhverju mjólk, þú veist, maður kemst svo djúpt og maður kemst svo nálægt raunveruleikanum, þegar þetta ekki alltaf eitthvað svona slagorðastíl og stutt hér og stutt þar, kannski, og eflaust kannski þetta miklu dýpri umfjöllun, maður bara, eins og ég sé, sammála Oddnýju, maður pínu týndur í árið 2020, það svo mikil flóra af alls konar efni, stundum veit maður ekki hvar maður að byrja. Þannig ég bara hoppa inn á Twitter, ég svona smá fíkn sem ég að glíma við en ég fylgist með bara ákveðnum hlutum út í heimi og svona og stundum þegar það eitthvað stórt að gerast þá fer ég að fylgja einstaklingum og þá kemst ég einhvern veginn miklu nær kjarnanum í staðinn fyrir að þurfa að fara ekki milliliðin. Þannig að kannski að maður komin í svona einhverju stemningu svona beint frá bónda og vill bara fá fréttirnar frá fólkinu sem er að lenda í þeim frekar heldur en að það sé einhver misgóði milliliði sem er að matreiða upplýsingarnar. Þannig mér líður alltaf pínu þannig og hvað var það bandarísk stjórnmál sem ég fylgdist mjög grannt með aðdraganda þessara sturluðu kosninga. Þú veist, þá gat maður virkilega að lesa hvað var að gerast þar með því að fylgjast kannski bara með einstaklingum en ekki með einhverjum, þú veist. Mér fannst þú koma inn á Mér fannst þú koma inn á þegar þú varst að tala að akkur væri alltaf verið að tala við sama fólki, þetta erfið glíma og hún hefur 2 slæmar afleiðingar. Annars verður það að fólk sem að fylgist með að það hefur ekki aðgengi að stóru hluta samfélagsins. Það heyrir bara þá mynd sem að tiltölulega lítill hluti samfélagsins vil halda að því. Þannig að þú sem að fylgist með, þú forheimskast á því að þú færð ekki að heyra hinnar raddirnar. Og svo það hinir sem eru ekki þessum hópi sem að við kannski sluppum inn, þótt að við séum fátækan eigum mennta inneign eða félagslegt kapital. Að við erum rænd því við erum rænt því að sjá þetta fólk, en svo þeir sem ekki tilheyra þessum hópi, að þeir eru inn í veröld sem ekki þeirra veröld og að því að þú nefndir að sitja reglulega innflytjenda konur af fyrstu og annarri kynslóð og ég hef spurt þær þetta, til dæmis hvort að þeir fylgist með því í fjölmiðlum, hvort að þær sjáu eitthvað sem að þær tengi við. Ég hef spurt, innflytjendur borga svona 900 milljónir í útvarpsréttargjald, ættu þið ekki að krefjast þess að fá dagskrá á móti þessu og þær nefndu til dæmis að eina skipti sem það heyrði eitthvað í útvarpinu tala með hreim, það væri hann Bjarki Kaldalóns Frís sem reyndar orðið svo góður íslensku að það varla hægt að heyra hann sem er hreim en fyrir einhverjum 3 eða 4 árum eða kannski 5-6 árum þegar hann kom fyrst að þessar fréttir, að þá ringdi yfir kvörtunum inn á RÚV fyrir að væri maður sem talaði með hreim sem væri þar. Þannig að það líka þannig að umhverfið sem við erum að búa til í menningu og í fjölmiðlum og ykkur listum veröld eða heimur þar sem að stór hluti af íbúunum upplifir sig til ekki, bæði innflytjendurnir og svo náttúrulega líka bara fátækt fólk sem að ég hef stundum nefnt það að eina skipti að fátækt fólk getur ekki treyst intelligensjunni því að það verður að mæla með einhver leikriti og það fer í leikhúsið og horfir á það, þá ein persóna upp á sviðinu sem það tengir við og það persónan sem allir hlæja af. Ég verð að skjóta inn í þetta, ef við máum skjóta einu, að bara nákvæmlega það sem við vorum að tala áðan, hvernig á að hlusta á, að ég einmitt líka pínlítið þannig að það er að því að maður einhvern veginn bara í sinni bublu og heldur maður sjókst að klára og tala bara eitthvað sem maður svipar maður sjálfur og maður heldur bara já, við vitum þetta alveg, hinn veit ekki neitt. En svo sér maður bara eitthvað fólk sem maður heldur að sé, já, það ert ekki bara, að það sannleikurinn, dreifist allt þetta fólk. Þú sér bara sannleikan okkur
hver og einn geymir eitthvað pínleitu koppn af honum og þú sérðu í hann í gegnum annað fólk og þú sérðu í hann með því að sjá mismunandi fólk. Þannig að við þurfum kannski ekki beint að sjá núna kannski einhverjar útskýringar á því hvernig lífið á að vera. Við þurfum kannski bara að fá að sjá bara hans í augun á hvort öðru og finna bara fyrir hver við erum til þess að ná upp einhverjum smá skilningi áður en að maður fara einhvern veginn að útskýra eitthvað. Nákvæmlega, þú skilur hvað við. Þannig að mér finnst mjög áhugavert bara að ná bara upp samtalinu og heyra bara eins, bara finna fyrir fólki og finna líka á milli kúltúra vegna þess að ef þetta var að ganga upp eitthvað svona fjölmenningar byggs eitthvað samfélag, sko, þá verður við okkur að líða þannig að þetta sé okkar fólk, skilur. Ég gleymi ekki þegar Efling var að gera hérna stuttþættina sína fólkið í Eflingu. Ég fannst það alveg geggjað. Ég sá bara nokkra, ég kíkti á nokkra, þau voru bara, ég fannst bara svo bara, vá, bara svo mikið þessu fólki sem var svo geggjað og mann sérstaklega fyrir einni filippínskri konu sem var eitthvað vinna bara ykkur í fiski og hún hafði kynst einhvern kalli sem að, hann átti aðeins meiri pening eitthvað og fannst gaman að fara á symfóníutónleika og hún elskaði þetta. Það var best í heiminum, skilja, vinna í fiski og fara á symfóníutónleika. Þetta var bara, þetta var alveg geggjað, skilja. Og þetta er allir það eru allir sem vilja eitthvað dýp í sína tilvist. Það ekki bara allir að framleiða og neita í einhverju hjóli, menn eru að reyna að finna dýp í tilvistinu hvar sem menn eru stattir. Ef við má skjóta inn í þetta, varðandi einmitt að heyra fleiri raddir og sérstaklega íslenskunar, þá var gerð athugasemd við það að bæklingur Þjóðleikhússins var einlitur og þar var hvítt fólk, hvítir leikarar. Og það kann að hafa verið rétt, en það sem mér finnst skipta miklu meira máli og það það sem þið voruð að snerta á með íslensku og við fáum að heyra nýja tegund af íslensku á leiksviði samfélagsins, hvað sem það í sjónvarpi en líka í leikhúsinu og ég held að það sé svolítið, það eitthvað alltaf eitthvað tímabilað moment þar sem þú ert að venja eyrað við þetta og okkur vantar þetta á íslensku leiksviði. Okkur vantar leikara og sögur þar sem við heyrum þessa íslensku sem við heyrum allstaðar, þar sem fólk að glíma við þetta forna tungumál og að tjá sig. Og þannig að ég held að þetta sé áskorun fyrir leikhúsin og að lyfta upp þessari tegund, hún reyndar ótrúlega falleg. Mér finnst persónulega ekkert eins fallegt eins og að heyra manneskju sem ekki talar íslensku sem móðmál tala íslensku á leiksviði, á þessu magnaða í þessum uppmögnun sem leiksviðið Það verður allt svo skýrt og fær svo mikla vængi. Þannig ég held að þetta sé mikil lind fyrir leikhúsið að tappa. En ef við erum að lifa tímamót, má ég pröfa eitt á ykkur. Ef við erum að lifa tímamót og þá þurfum við að hafa alla anga úti til að skilja það. Og það var ég heyrði bandarískan háskólaprófessor segja að þetta væri þannig tími að við erum að fara út úr því sem við værum vön, af því að það myndi ekki hjálpa okkur, af því að það væri svo mikil degla í gangi og það verður svo erfitt að átta sig á heiminum að við verðum að fara út og hann nefndi sem dæmi að við ættum aldrei að vera í herbergi þar sem við þekktum fleiri en 15% af þeim sem var í herberginu, svo ég notur út tölur. Þá var hann að meina það að við yrðum að bara ýta okkur áfram í því að heyra aðra raddir og teygja okkur eftir því, hlusta á innflytjendur, hlusta á fátækt fólk, hlusta á fólk sem í erfiðleikum, hlusta á fólk sem reitt yfir því að hafa lent í erfiðleikum, hlusta á fólk sem hefur orðið fyrir barðinu á óréttlæti í heilbrigðiskerfinu og annað slíkt. Að öðrum kosti, þá mundum við ekki geta skilið heiminn og hann var því að þegar hann svona menntaeilítuna, hann að tala innan úr þeim hópi að það dugar ekki að vera þar lengur. Af því að heimurinn, það eitthvað í gangi og við verðum að fara út og við verðum að teygja okkur eftir öðru röddum. Það dugar ekki lengur að bíða eftir því að það komi til okkar með einhverjum hætti. En má ég segja eitt, mér finnst þetta mjög flott, en sko samt verið að biðja mennta þessa elítu, sem þetta bara orðfrekar leiðin, þetta mennta það verið að biðja það fólk að skipuleggja útvarpið öðruvísi, skipuleggja fjölmiðlun öðruvísi, leikhúsið öðruvísi, samkomustæðan öðruvísi. Það sem sagt gaman að heyra fólk í útvarpi sem tala öðruvísi. Ég man alveg eftir því að það var gert í útvarpi og ég man líka eftir svona á menningarviðburðum öðruvísi íslenska og fólk. En þarna við alltaf verið að tala það einhver ritstjóri og það einhver sem að tekur þessa ákvörðun
þannig að það er bara, það er bara dagskrá þá líklega hjá okkur, hérna, kannski menningarfólki þá, menningarmiðlunarfólki að setja þetta meira á dagskrá. Enga síður er þetta þá við þetta fólk sem er nú þegar, eins og þessi maður sem þú ert að vísa í Gunnar, hann er að höfða til þess að við skulum gera þetta. Ef hann fer hins vegar bara niður út á götuna og hættir að vera í menningunni, þá mun enginn gera þetta. Þú veist, þannig að það er ákveðin krafa að við breytum þá þessu, sko, og það verði fleirum þá rétt, eins og verður náttúrulega bara líka spurning lýðræðið, að það fái fleiri, að það sé bara þannig að fólk fái að tjá sig, því nú erum við að tala svona í menningunni, sko. Bara í samfélagsumræðinni, bara almennt. Samfélagsumræðinni, þú veist, já, en þú veist, það eru líka fullt af, það eru öll podcastin og það eru öll blöðin og það eru allar útvarpsstöðvarnar, þú veist, það eru fullt af möguleikum. Það er líka svolítið skrítið ef menningarfólki á að fara út úr þeim stofnunum og hleypa fólkinu á götunni þangað inn. Þú veist, þetta er bara eitthvað svo, minnir eitthvað á Kína, bara eitthvað svona, bara það búið að gera þessa byltingu, finnst mér, sko, einhverja menningarbyltingu, og það búið að gera. Mér finnst þetta að vera ekki alveg svona, ég er samt sammála Birgi, það þarf bara meiri samræðu, þú veist, það bara þarf að hafa meiri þolinmæði fyrir samræðu og hlusta betur á hvort annað og bara, þú veist, taka sér tími í það, já. Oddný er andmæla þér, Benedikt, ég tók þetta ekki til mín, ég var nú bara þannig viðmælendur í fréttum og samtalsþáttum. Nei, ég var ekki andmæla. Nei, með því að ég að setja annars konar fólk upp á svið? Nei, ég bara segi, ég er alveg sammála því, en ég sagði þessi ónefndi vinur þinn þarna sem sagði ef við ættum að fara út úr herberginu. Ég skildi þetta. Nei, já, málega það, þú átt ekki að vera í herbergi, þar sem þú þekki fleiri en 15. Ok, en svo er þetta, sko, en svo er þetta spurning showbusiness. Það er líka stundum, þú veist, tala við svona fólk, við þurfum að setja kastljósið á óréttlæti, þjáningu annara. Málið er að fréttir sem eru orðið mikið til skemmtumefni voða mikið þessa þjáningu, óréttlæti og það sem það er það sem fréttnæmt. Kvikmyndir, ef það eru ekki amerískar og fjalla hið illa, þá eru það stundum bara misery porn, það er að segja, sérstaklega evrópskar listrænar myndir eru gegnum gangandum óréttlæti og ofbeldi gagnvart minnihlutahópum og einhvern ömurleika, þar sem engin von, engin fegurð, ekki dignity, þar sem bara verið að runga sér á ömurleika og vonleysi annars fólks. Og þetta er selt sem list og þetta er að horfa á helvítis borgararnar ykkar að þið hefði gott að því, að þið þannig þið að finna til þess að vera betra. Þetta er ákveðin stefna og narratífa sem er í gangi og sjóðakerfið það mylur undir svona misery porn og þannig að þetta sem við erum að tala að heyra nýjar raddir, að hlusta á þjáninguna, óréttlætið, lyftaði upp, það er verið að gera þetta massíft á öllum miðlum. Ég verð að skuta þetta því ég er nefnilega alveg svo sammálaður og mér fannst líka eins og bara að vera að tala að hlusta á fleiri fátæka og það sem eiga erfitt og svona eins og þú taldir upp margar mismunandi stéttir sem eiga bágt sko, en það er líka alveg mikill sannleikur inn í Gísla Martin og alveg saman svo segir, mér langar ekki að, þú veist, eins og segir, það er alveg nóg mikið í fréttum þjáningin, mér langar miklu meira að heyra hvað er það sem gefur þeim gleði, þú veist, hvað er gleðin ykkar í lífinu, hvar finnið þið gleðina, þú veist, hvar finnið þið tilgangin í lífinu, hvað er hann að finna, þú veist, mér langar myndi vilja heyra þetta fólk sem er að kvarta kjörunum sínum, þú veist, segja mér þetta, mér langar að fá að vita þetta, er ekki gleði í lífinu eða þú ert fátækur eða hvað, því ég held að þar sé skilningurinn hvar þú finnur gleðina þegar þú færð ekki allt sem þú vilt. Ísolt, þú það er bara til að skilja okkur í stærra samhengi. Ísolt, þú gerðir eiginlega mynd sem að gæti verið að Benni hefði verið að lýsa henni, hún var fátækt fólk og afskipt fólk en það var nóga mikill fegurð og mennsku í þeirri mynd og ást og hlýju. Já, og maður fann alveg sko gá sér gagnrýni líka fyrir að vera með vona því þá ertu orðin einhver Hollywood endir skilur, þú veist, það er allt, þú getur aldrei unnið einhvern veginn að því að annarkvort er þetta allt hræðilegt og ömurlegt og þú veist, eða þetta er orðið of svona ótrúverðugt og því lífið er oft ömurlegt og það er bara ekkert hægt að gera í því, þú veist, það er bara þannig, en það getur líka verið gott.
Já, ég veit það ekki, þú veist, jú, vissulega er sjóðakerfið í Evrópu spennt fyrir svona misery, en áhorfendur voru ekkert að flikkast í bíó, Benni minn kæri, þú veist, þetta var ekkert eitthvað Titanic, sko, sölutölur, þannig að þú veist, einhver þarf að styrkja þetta, annars getum við bara gert einhverja gleði, eitthvað, þú veist, sykursætt pop og allir bara horfa á það stanslaust. En þú veist, þetta ekki bara eitthvað svona fínn millivegur, þú veist, maður býr til eitthvað, maður að reyna að segja eitthvað sannleika, maður að reyna að segja eitthvað raunveruleika og það að vera flóttamaður er kannski ekki eitthvað geggjað stuð, þannig að það er ekkert rosa mikið hægt að gera það mjög peppað nema jú, þarna með einhverjum ákveðum hlutum og maður reynir að finna fegurðina í ömurðinni. Myndin mín gerist á Reykjanes, þetta er ekki fallegasti staður Íslands, en mér finnst það pínu spennandi og sjónrænt áhugaverður. Þannig mér fannst oft verið eitthvað svona fyndið en öðrum fannst það hálfdramatískt en það eru, þú veist, við vitum alveg inn í öllum harmi er alveg húmor. Þannig Mér finnst þetta frábær mynd, sko, ég horfði á hana og mér fannst þess að vera bara einhver kaflaskil í einhvern veginn, mér finnst þetta frábær mynd, alveg. Mikki, þú var að hjálpa mér hérna, þau skamma mig hérna því ég er að segja að það þyrfti kannski að tala við ykkur af fleiri útlendinga í RÚV heldur en Bjarka kallar hún frís og þá láta þau eins og það er bara að fólki sem er með dagskrá núna komist ekki að má ekki blanda þessu svona aðeins meira svona þeirri mynd sem að birtist opinberlega. Það fer nú ekki allt úr böndunum þótt að fátækt fólk fái nú rödd hér og þar. En það vantar á mikrofónið það, Mikki. Ég mjútaði mig svo að búklöðin mín var ekki að trufla ykkur. Nei, þetta fyrir að minna mig á ríkisstjórnarfund, það var bylting í München 1919, þetta minna mig á ríkisstjórnarfund þar tóku listamennir yfir. Rithöfundarnir las bók sem heitir Dreamers og heitir sko When the Writers Ruled the World. Og þetta er merkilegur tími í sögu Bæjarlands þegar sko stríðið er búið, fyrir heimstyrjöld er búin og það er allt í rúst þarna og þarna eru öll skáldin, frægustu skáldin, Rilke og Mann og allir eru þarna og Adolf Hitler er með þarna þvælingi og veit ekki hvað hann á að gera við sig sko eftir að stríðinu lauk og það verður bylting og þá taka rithöfundir yfir. Þeir gera sko eitt svona Jón Viðar Jónsson að forsætisráðherra og þetta verður algjört disaster, hann endar myrtur og það er hver höndin upp á móti annarri og þetta bara endar í mestu þvælu, en þetta er svo fallegt, þeir stofnuðu með þess að, og ég veit að Benni hefur gaman að þess, þeir stofnuðu með þess að til sko ríkisstjórnar þegar fyrsti fundur á þingi var bara í leikhús, af því þeim fannst að vera í rauninni bara, að þar væri hægt að fanga einhvern veginn sko sannleikann og lífið og en ég veit ekki, ég held að, ég er alltaf svona erfitt með sko, að því að sjálfur er ég útskrifaðist ég varla úr grunnskóla og tel mig bara, hef alltaf talið mig og kláraði ekki menntaskóla og kláraði ekki háskóla og fannst ég ekki vera einhvern veginn og mér fannst ég ekki vera að stíga niður úr hásæti mínu sem gáfumenni þegar ég tölti út úr reyndar raðhúsi í Breiðholti sem ég bjó í Seljakverfi og tölti, ég veit ekki, 700-800 metra og var mættur inn í íbúð hjá konu sem var alveg nákvæmlega í svipaðri stöðu og ég þegar ég var 2 barna faðir að gefa út mína fyrstu bók, blá fátækur og bjó í Æsufelli 40 fermetrum með 2 börn og þarna var hún enda búin að eignast fleiri börn þessi kona og var að gera seríuna fátækt fólk. Þannig að mér fannst ég ekkert vera einhvern veginn sko að stíga niður úr einhverju hásetti að tala einhvern veginn við lágstéttina eða eitthvað. Þannig að mér finnst sko, ég sko búin að vera aðeins að rugglast sko þegar ég hlusta eins og kannski fleiri, að því ég skil ekki eins og hvert sko vandamálið er. Ég er nefnilega alveg sammála og ég held að byggja sem er bara með vinkil sem að sé að tala að tala við fátæka eitthvað annað en stöður sem er líka alveg rétt. Það er líka bara að tala við hinn fátæka og ég hef viðrað áður að mér finnst að fólk er að nota lottó meira og ég var alveg til í það þeir sem myndi vilja vera sko, stjórar á Rás 1, þeir myndi bjóða þessi fram, þeir hefðu tíma í það eitthvað stöðu og svo er þið bara lottó.
Eða dreigið út hverjir ætti að vera í sófánu hjá Gísla Marteini annarkvöld, það verið skemmtilegu þáttur. Já, til dæmis, að því að myndi ekki, að því það líka svona entertainment, sko, þú veist, nú ef ég býi erlendis og hef ekki hort lengi á Gísla Martein og ekki komið þangað og hef ekki, veit ekki alveg, en ég skilst að fólk segir þetta alltaf að sé alltaf sama fólki, sko, sem alltaf hætta, við fjölmiðla og hafandi verið ritstjóri, þá lendir maður alltaf í þessu, sko, en það líka, þú veist, eins og ég sagði áðan ég vildi ekki segja þá, en núna ég komin í meira stuð, sko, af því að, þú veist, eins og maður eins og Eiríkur Jónsson, sem uppáhaldið mitt, hefur verið kallaður ásamt mér, þú veist, fyrir það að tala við venjulegt fólk, sko, endaþarmur íslenska blaðamenn, sko, þannig að ekki beint, sko, að það sé, þú veist, það miklu meiri hroki í garð, garð þessa, en ég segi, ég ósammála Benna líka svona það sem að fólk hefur sagt vera eitthvað svona porn eða eitthvað, því að ég horfi mikið á svona myndir og þá kannski í markofnum og finnst það alveg ótrúlega áhugaverður og mikið á heimildamyndum og hlusta á öll þessi svona documentary podcast og bæði og stundum geri ég bara það sem ég er að díla kannski bara við persónuleg vandamál mín sem hafa í mínu lífi tengst fíkn og ofbeldi og eitthvað sem ég hef annarkvæmt að glíma sjálfur eða orðið fyrir og þar lifi ég líka bara til að bæta mig sem manneskju og föður og líka sem sko svona samfélagsþegn og sem del ég heldur ekki að það sé það sko ég held að umræðan á Íslandi sko skökkust alveg eins og Ísold nefnir að þá erum við með sko miklu meiri skekkju þar heldur en ég sé svona almennt í umræðu í bara hvort sem það sjónvarp í Þýskalandi eða Austurríki eða í Bandaríkjunum sem að við verðumst öll fylgjast vel með þó að ekkert okkar búið þar eða skilur þá er við sem heimur algjörlega með á heilanum og það líka alveg bara ógrynni af alveg ótrúlegum bókum sko stöðu samfélagsins og bara vera að tala og segja sögur af venjulegu fólki og er alveg raunverulega mikil umfjöllun. En skekkjan raunverulega Íslandi, þar sem bæði við erum algjörlega einhver leyti með, þú veist, rosalega svona lamaða fjölmiðla því að, þú veist, nýfrjálshyggjan og það náttúrulega einhver leyti henni en það búið að sko bara hóla alltaf innan og svona rekstra möguleikatir í því kerfi sem við búum við eru ótrúlega erfiðir sko og það var bara ótrúlega erfitt að stunda almennilega blaðamennsku því að ég trúi því að þetta inni sko, já, maður fer alveg á Twitter þegar maður ætlar að fylgjast með ykkur og fá okkur rosalega ferskt en það og fá það bara strax beint í æð en það einhver hugmynd á bakvið eins og blaðamennsku sem svo að það fullt af fólki eins og Byggi var að lýsa bara móður sinni eða hver sem það sem inni bara fólk í vinnu og fólk hefur ekki tíman sem að við höfum til dæmis kannski meiri til að safna fullt af upplýsingum og það var og setja þær saman og mynda sér einhver skoðun. Blaðamennska var einhver hugmynd þar sem að einhver vegna þess að við fjármögnuða með sko áskriftum eða nefskatti eða sköttum eða hver sem þar sem að við settum fólk í að gera heimildamynd sem þá bara, þú veist, 100 klukkutímar efni og hún soðin niður í klukkutíma af einhverju fólki sem fólk eins og við. Eða einhver blaðamaður eyðir viku, 2, 3, 4 í að sko tala við einhvern hóp eða afla sér upplýsingu eitthvað, sjóða það niður og matbúða þannig að bara hinn vinnandi manneskja geti bara komist yfir það og það var ég ennþá, mér finnst þetta sorglegasta og við erum örugglega vegna þess að við erum einhvern veginn sko kanarífuglinn í kólanámunni Íslendingar og við erum kanarífuglinn að deyja og hann að deyja fyrst á Íslandi í stærri þjóðum eins og í Ameríku þar sem miklu meiri markaður Bandaríkjanna sem 350 milljón manns sem að þar geta einhverjir fjármagnað, þú veist, New Yorker eða New York Times eða eitthvað slíkt eða Þýskaland sem getur verið með miklu öflugri ARD og svona rundfunk system eða BBC í Bretlandi. Við erum kanarífuglinn þess vegna og þetta vandamálið. Við getum alveg sett einhverja peninga í kvikmyndir og gert það sómasamlega en við höfum aldrei verið, þú veist, í einhverju
forsvari fyrir heiminn þar, en við verðum kanarífuglinn sem deyr fyrstur, það verður sko, hvernig við ætlum að skilja samfélagið okkar, sem við skildum miklu betur, bara þegar ég var að byrja á blöðum, að vinna blöðum 1996 og það voru enda bara 6 dagblöð og miklu stærri ritstjórnir, á meðan að það sem við erum að horfa á Íslandi ekki fake news eins og þau talaðum í Ameríku, heldur við erum að tala fake news, þar sem þú skilin eftir með tilfinningin að þegar þú ert búin að horfa á Stöð 2 fréttir, þá ertu skilin eftir með tilfinninguna að þú hafir hort á fréttir, en þetta var falskur hér, þetta var bara fake, af því að það var bara, þeir keyptu 2 fréttir af honum Magnúsi Hlina á Selfossi og svo voru bara 2 fréttamenn á vakt sem voru bara að hlaupa eitthvað skilurðu. Þeir mun aldrei segja að því að kanarífuglinn bara að kafna. Má ég segja eitt? Mér finnst þá ótrúlega gaman að heyra þetta, sko, þarna, ég alveg sammála, en þegar þú ert að segja, þá hugsaði þessi umræðu sko, fólki á götunni og svo menningarelítinu og þannig, sem við erum að berjast í einhvern veginn og maður bara, það var, þú veist, raunverulega eru við, eða sem sagt, þessir hópar eru raunverulega saman í liði, sko, það búið að þessir hópar eiga sér raunverulega ekki mikla rödd kannski, sko, í þessari rosalegu normaliseringu nýfrjálshyggjunnar, þar sem bara raunverulega fjölmiðla röddin, eða þetta fréttaröddin og hvað að gerast röddin, það raunverulega búið að smætta hana svo mikið niður, svo alltaf einhverju svona, það smelt inn einum þætti þú veist, rödd hins þjáða, svo smelt inn einhver svona kultúrelt, það smelt inn eitthvað bara til þess raunverulega að selja betur prógramið, bara til að gera það svona, þú veist, þetta raunverulega, sko, menntafólk orðið bara svona skemmtikraftar og fátækt fólk verður líka skemmtikraftar, þú veist, þessar raddir sem fá að heyrast, þannig að við erum eiginlega núna á þeim stað þar sem að það einhver einmitt samræður, það aldrei fólk, þú veist, listafólk, maður heyrir það aldrei í fjölmiðlum vera að ræða saman einhver mál sem skipta máli, nema kannski núna, skiljið, og reyna, og við erum líka að reyna því að það bara svo sjaldan sem þetta á sér stað. Veist, ég held að þetta sé fyrsta skipti bara sem að maður kallaður til, ekki kannski alveg fyrsta skipti, nei. En þannig að það greinlega, þú veist, vettvangurinn, svona umræðuvettvangurinn, það búið að smætta hann svakalega mikið niður, sko, í lítinn kanarífugl og Menningin á RÚV svona konfettmóli eftir kastljósið. Já, þannig að fjölbreytileikinn, það kemur aftur á því, sko, og það bara, við erum alltaf að berjast fyrir því, sko, að láta að það megi, þannig að raunverulega það sem við erum að skjóta okkur í fótinn að pæli því hvort á að vera vitsmunaleg umræða menningarelítunar eða fólks á götunni. Við getum bara, þú veist, þá okkar spott búið þegar við erum náttúrulega búin að finna út úr því. Við þurfum að tala saman og það þarf hvort tveggja því það búið að við erum komin út úr, sko. Nema bara til að skemmta, sko, hinnu, þú veist. Þú skemmtir þetta við sem að ræða þetta með Gunnari Smára. Ég bjóti einu svona í Danmörku og það var uppáhaldsblaðið mitt var Víkendavísin sem var alvöru blað með ritstjórn. Maður beið eftir Víkendavísin, bara hverja helgi, maður lá yfir. Svo hrundi allt í einu blaðamarkaðurinn í Danmörku og ég átti tengda móður á þeim tíma sem var blaðamaður og það var eitt íslenskt nafn sem hún kunni, sem var manneskja sem hafði eyðilagt danska blaðamennsku og hún gat borið þetta nafn fram, hún sagði Gunnar Smári, gat hún sagt. Nyhedsavísin, svo spýtt hún svona. Og þetta var maður... Þetta að fara að saga bara fordóma Dana gagnvart Íslendingum og eiginlega svipaður að tala hér, að sumir mega komin á sviðið, en ef að göttustrákurinn kemur frá Íslandin á sviðið, þá hann alltaf, sko, þá mun heimurinn hrynja hjá þessari dönsku þetta fyrirvændi tengdamóðu. Já, hún var alltaf að byrja blað með menntuðum blaðamenn sem höfðu tíma til þess að fjalla hlutina, en voru ekki bara ódýrt gefiðsblað sem var að búa til einhverja fyrirsagnir til þess að snella auglýsingar. Já, svo ert að rugla, sko, Víkendavísin var þannig blað, en Nyhedsavísin var með alvöru ritstjórn, þetta sikkur blaðið, sko. Það má ég skjóta inn í smá, af því að mér finnst þetta mjög áhægt að þið voru að tala um þetta, af því ég sé þetta bara
þeir eru að tala fjölmiðlana eins og þeir eru og svona, að þú veist, ég einhvern veginn að ímynda mér að það geti, sko, þú veist, það eru mjög mikið af þáttum sem eru heimsækja fyrir Íslendinga, landinn og svona, og maður hefur séð alls konar eitthvað svona, já, vá, þú veist, sér aðeins inn í þjóðarsáluna pínlítið í gegnum svona einhver svona einstaklinga. En ég bara, það sem ég kannski aðalega að meina, þú veist, að því að mann finnst vera einhvern veginn svo, þessi gráleita nýfrjálshyggja það sem einhvern veginn hent inn sem fréttablaðið í lúgu hjá hverjum einum og Mogginn og Kastljósið. Þetta eitthvað svona, einhvern veginn svona, ekki þessi raunveruleiki sem við erum að leita eftir, skilur, sem við þurfum að finna, skilur, hann ekki þarna. Þess vegna fannst mér til dæmis eins og þegar vera, já, fréttablaðið erfiðleikum. Mér finnst bara ríkið ætti bara að taka yfir fucking fréttablaðið, dreifa þið bara öll húsið, bara heyrðu við, nennir einhver að setja eitthvað í þessar blaðsíður, eitthvað sem skemmtilegt, við ætlum bara að dreifa þið annars bara auðu. Og svo kemur bara rauðaborðið og bara með eina blaðsíðu sem setur bara þar sem það því skiptir máli og svo kemur einhvern veginn og blaðið yrði bara eitthvað svona samtal, skilur, meira heldur en það væri einhvern veginn ritstýrt og þannig að ég held að því að landinn og allt það, gott að blessa, sko, en ég myndi vilja sjá, sko, einhvern veginn að stemmingin yrði þannig að maður hefði tilfinningu fyrir því að maður væri í samfélagi sem væri að tala saman til þess að finna út úr hlutunum. En þetta ekki bara, þetta bara búið, eða ekki? Þú ert eiginlega að biðja sko þjóðfundin þar sem við hittumst og lítur svo á að við eigum sameiginlega þessu umræðu og hún sé samfélagi sem við eigum sameiginlega. Það var tilraun sem var einhvern veginn sett inn í ramma. Ég er ekki að tala um einhverja... Nei, ég er ekki að tala um þjóðfundin með stóru þarna, ég er bara að tala um og ég þekki alveg þessa hugsun sem þú ert með, hún lá að baki sko útgáfu Fréttablaðsins. Það var að búa til einhver svona blað sem væri dreift til allra, ekki bara Morgunblaðið sem færi til helmingsins sem væri betur settur, heldur væri það blað sem færi til allra og það gæti orðið vettvangur þar sem við ættum þetta samtal, værum að skiptast á fréttum og greinum og skopi og öllu þess sem blaðið getur fyllt. Það var raunverulega tilvægt til þessa. Ég held að sko möguleikin á að ná þessu með einhvern hætti núna, ég upplifði alltaf þannig að þetta væri síðasta tækifæri til þess að búa til svona. Því að svo mundi á endanum netið grafa undan auglýsingamarkaðnum þannig að það var ekki hægt að gefa út svona blað og eins og við sjáum það núna, það á eiginlega ekki fyrir því að halda útgáfunni, það á ekki fyrir því að búa til almennilegt efni til þess að fylla þetta. Þannig að þá deyrir það og splundrast samfélagið og við munum aldrei hitta hvort annað og svo sjónvarpið eins og það með menninguna í konfettmálunum eftir fréttir, fólki út á landinu í landanum, fræga fólkið hjá honum Gíslamartinni og svo eru ráðherrarnir og valdhafarnir í Kastljósi, þannig að það við hittust aldrei svona að tala sem að, þú veist, til þess að tala samfélagi sem við eigum saman. Nema á Facebook og allir á Facebook sem bara einhver ömurlegu miðill, ritstýr, eða þú veist, ótrúlega við skulum ekki eitthvað neitt annan miðill. Facebook er líka bara Facebook, bara stuttum Facebook, það sem áhört við Facebook er að það myndast skemmtileg samtal og mér finnst rosa gaman að vera á Facebook af því þar ég að tala eitthvað fólk sem ég veit ekki hvað en þar myndast bara svona lokaðar grúppur þar sem að einhvern veginn verður þetta herbyggi til, skilur, það ekki alveg þetta, maður sér ekki alveg allt samtal, maður sér bara þetta sem að Facebook velur, já þetta samtal sem þú eru áhuga. Þessi algoritmi sem eyðilega þetta, því mann hérna fyrir nokkrum árum áður að þetta kom sko, því nú er þetta einhvern veginn, maður hættur að treysta þessu, þetta stuðum er svolítið mikið einhvern veginn að já, það sé einhver valdhafi einhvers staðar í heimi, ég veit ekki hvort þú séð þessa mynd Netflix, hafið séð þessa nýju mynd, heimildamynd? Það er Social Dilemma, allir eiga að sjá á Netflix. Já, mjög merkileg, þá einhvern veginn fattar maður sko hvað maður er náttúrulega, auðvitað vitum við erum náttúrulega bara eitthvað peð inn í einhverju kapitalísku mengi sem að Facebook en þarna í þessari heimildamynd það verður svo áþreifanlega, skilur það svo vel hvernig funksjónu virkar og þá hættir mann pínu að vilja taka þátt í því, þó að vissulega getur maður ekki hægt á Facebook að því maður einhvern veginn þá bara á maður ekki lengur vini. En að því að Facebook líka bara svo ofboðslega birtingarmynd af nýfrjálshyggjunni, þar sem að áður fyrr var tekið á bara símafyrirtækjum og sagt bara já, nei, þið getið ekki gert þetta. Maður ekki, eins og ég var að tala í síma með vinur minn í dag, ég þurfti ekkert að tala við hann og vera bípandi auglýsingar eða whatever, eða ég fekk bara að heyra það sem að síminn vill að ég heyri eða eitthvað, skilur. En ég var bara að nota síman að hann alveg bara lögverndar, bannað að hlera hann, ég á samtalið sem ég átti við vinur minn og svo framvegis. En það bara látið, hvaða þjóð sem það hvort sem Íslendingar eða Þjóðverjar eða Bandaríkjamenn,
láta bara þess að sé eitthvað lögmála, einhver drengur í Harvard skilur finna upp eitthvað Facebook og hann eigi það þá og geti bara, þú veist, auðvitað löngu búin að brjóta þetta upp, nei, þú veist, það verður bara að vera ljósmyndir eitthvað annar staðar, það verður að vera vídeo eitthvað annar staðar og ef það verður of stórt þá bara við tökum spjalli og setjum eitthvað annar staðar, það verður löngu búin að brjóta þetta upp og rífa þetta í sundur. Þetta er svo ótrúlegt hvernig þessi hugmynd bara algjörlega vann allstaðar. Þessi hugmyndum samkeppnislög að gera þetta og brjóta þetta niður. Það er löngu búið að brjóta þau líka á bak aftur og við rithöfundar höfum líka verið sek það leið og samkeppniseftirlit á Íslandi ætlaði að skipta sér af forlaginu, skipta sér af Jóhanni Páli, þá var það allt einhvern veginn vitlaust og bara sá bara alla rithöfundar landsins vera einhvern veginn að því að þeir vildi einhvern veginn sleikja sig við útgefandan sinn. Það meikaði ekkert sens, þeir áttu að selja orðabókina á þetta að því að allir leið og kemur einhvern veginn við þá. Nei, ok, þetta er svona alhæfing fyndin og það er sama með, heyrðu, ég vil hafa mitt Facebook og geta spjallað við mömmu og sendt myndir og ég vil geta líka hort á vídeo og hort á samstöðuna að því að það hentar mér í dag og þá er erfiðar að keyra í gegn eitthvað svona, að því að það er að keyra í gegn þá með einhverju ofbeldi, allt í henni bara, ég kann ekkert á Facebooku mitt lengur, það er búið að brjóta allt upp í það mega bara vera statusar í einhverju öðru kerfi og einhver annar þarf að eiga það og ég má bara sjá myndir hjá einhverju öðru fyrirtæki og ég má bara horfa á samstöðuna eitthvað annar staðar og sama með YouTube eða hvar sem fólk er að horfa á þetta. Þú veist, á enginn að verða svona stór og sterkur og bara brjóta þau. Corbyn lagði til að breska ríki myndi búa til svona Facebook, opinbert Facebook. Hver lagði það Corbyn, Jeremy Corbyn sem er núna búið að reka verkefnaflokknum fyrir róttækni og dónaskap. Ég meina það er sko eitt bara svona grunnpælingin í því sem að meina þess að nýfrjálshyggju guttarnir og allt þetta sko, er sammála og er í raun og verið grunnunum í þessum hagfræðipælingum er það að fákeppni og einokun er að henni illa og það er talað svona fyrirbrigði í hagfræðin svona náttúruleg einokun og það eru svona ég meina svona vel flestinum að þessi eitthvað algjörlega galnir er á því að þú veist það sem er einhvern veginn svona náttúrulega einokun í gangi að það þurfi eiginlega að vera einhvers konar á samfélagslegum forsendum innan gæðsalappa ríkisdrifið. Þannig að þú getur ekki einhvern veginn það verður svo mikil bjögun ef að það er einhvern veginn svona sem sagt ef það er eitthvað svona vald eða eitthvað svona fyrirbrigði sem einhvern veginn fær að höndla með svona stóran hluta af hagsmunum almennings sem að umræðin er á Facebook. Ef það er bara einhvern veginn fær að vera einhvern veginn til hliðar á þess að neitt fái að sé neitt lýðræðislegt neitt það eða ekki eins og í boði að velja eitthvað annað. Og ég bara vil segja eins og stuttilum eins og núna umræðin eins og með Spotify sem er að vera svona risi í tónlistarheiminum bara því að þekki það að þar eru þeir einhvern veginn að kokka einhverja playlist og eitthvað svona og það er bara í New York er bara ráði hvað heitustu lögin á Íslandi. Það er bara í New York sem setur lögin á þann lista. Er það ekki í Svíþjóð? Jú, það er í Svíþjóð en það er samt office í New York sem stofnun og svo er einhverju listar og ég myndi bara vilja segja, mér langar bara að fá listana sem að þetta label gerir. Ég myndi vilja sjá einhverja koma til þannig að maður geti valið einhvern veginn hvernig upplýsingar en plattformi sjálft væri bara grindin utan það en það væri þetta er að gera stjórnlinu væri frjáls. Já, líka í bókmyndunum með hinu, hvað heitir það, ekki Spotify heldur hinu þarna. Storytel. Hvernig líður ykkur rithöfundum með Storytel? Mér finnst það bara þú veist, það er bara alltaf sama. Þú veist, maður er bara alltaf ánægður að skuli vera einhver, að því að vantar hljóðbóka veitu, að því að vantar spjalldæmi og vantar, þú veist, músík, þá eru bara allir ánægðir með það, en við erum ekkert ánægð með, ég er alls ekki ánægð með þetta Storytel, sko. Mér finnst ömurlegt en ég er búin að tala það hérna áður á rauðaborðinu. Mjög vond tíðindi þegar að, þú veist, Storytel á núna hluta af, þú veist, stærsta útgáfufyrirtækinu og það er alltaf sama. Þetta er einmitt bara einokunin og einhefnin og það hefur alltaf verið viðloðandi á Íslandi. Þú veist, ég sakna ekkert gamla tímans á Íslandi, sko, þú veist, þetta hefur alltaf verið í þessa átt og svo bara hafa menn reynt að brjóta þau upp og koma smá meiri fjölbreytileika og koma fleiri rautum að. Og núna erum við nú er þetta orðið dálítið svona alvarlegt, þú veist, að við skulum vera eitthvað að rembast eitthvað við að tjá einhverja pólitíska skoðanir eitthvað á Facebook og þannig að við þurfum eiginlega að finna bara það þú veist, þannig að marxismin er dálítið réttur á þýletinu, við verðum að taka þessar, þú veist, sjálfa miðlana verðum að taka þá, þú veist, verðum að eiginlega
þú veist, eign okkur þá, sko. Og líka, algoritmanir líka svo ótrúlega heimskir að það til dæmis búið verið að elta mig á Facebook mánuðum saman að reyna að selja mér svo, sem heitir pork pie hatt, sem svona flatir hattar. Ég hef aldrei gengið með hatt en ég mundi ekki alveg hvernig þessi hattar leit út, þannig ég googlaði það. Ég veit alveg akkur það er. Það er eitthvað greið maður sem að framleiða svona hatt í Ameríku, búin að vera að kaupa auglýsingar við elta mig út allt netið að reyna að selja mér hatt. Þannig að það líka er ákveðið vandamál að þessir algoritmar eru svo tótali heimskir. Ég held að þetta sé samt eitthvað, ég held að þetta sé byrja ekki, ég verð að skjóta þessi brandarinn. Ég held að þetta sé samt algrímið eitthvað starf hann á baku, það eru mjög margir svona sérkenninni kallar á Íslandi sem einmitt með hatt og það bara búið pikka það sem slíkur og já, það ekki hatt frá þessum gaur, þetta að selja það. Já, þetta maður sem gengur með hatt, það eðlilegt að þú svarir þetta. En já, ég ætla bara að segja, sko, mér finnst þetta frábært, þetta gott dæmi hvað hinn talandi stétt mikilvæg og hvað mikilvægt að við tölum okkur saman inn á einhverja narratífu vegna þess að hefur áhrif sko, hvert við erum að fara og í þessu dæmi þetta mjög gott því við endum á að tala fákeppnina og það sem sko, þetta má segja þetta sé landsins forni fjandi og við ættum að vera meðvituð það, þetta það sem brýtur niður þjóðveldið, þetta það sem hefur alltaf brotið niður alltaf góða, það fákeppni. Og hún sko gegnum, það upplásturinn og fákeppnin. Þetta eru tveir hlutir sem ætti bara að kenna öllum skólabörnum frá 7 ára aldri og hvað fákeppni og hvernig við bregðumst við henni. Þú lítur að svara því, hvernig við bregðumst við henni? Við erum að búa til svona hólu, svona stórt minnisverki sem svona mjög djúp hóla sem við köllum hóla fákeppninar. Hún bara svona, þú veist, þetta svona minnismerki. Svipað og hóla í íslenskra tungu. Já, það þarf að vera stórt svona neikvætt tákn, þar sem allir óttast fákeppni og þetta en það var líka þegar en þið muni líka þegar að Kára, þú veist, Kári fekk einkaréttinn á genaransóknum, það, þú veist, álverin fengu einkaréttinn á heita vatnin að fá, þú veist, ódýr. Þetta allt, einmitt, þetta alltaf það sem hefur elt okkur og það sem að drepa okkur. Og eina leiðin til að bregðast við fákeppni samkeppnislög og samkeppnisstofnun og vald, framkvæmda vald, sem gengur aktíft og brýtur þetta niður og sér til þess. Og þetta bara sérstaklega akut í litlu samfélagi eins og Íslandi sem lokað kerfi og hefur enn og aftur oft og endalaust að skjóta okkur í fótinn. En ný frjálshyggjan, hún þóttist vera sem sagt ekki fákeppni, hún þóttist vera einmitt frelsið, hver og einn hefur frelsið til að gera eitthvað, en kemur í ljós að hún raunverulega mesta, hún þrýst á fákeppninni, sko. Fyrsta lagi finnst mér að hætta að tala nýfrjálshyggju því hún dauð, hún búin, hún eiginlega ekki issue lengur, það búið að jarða hana. En þetta nákvæmlega hugmyndin þetta það sem ég svo ósáttur við sjálfstæðismenn sem segjast vera góðir kapitalistar. En þeir eru einokunarsinnar. Þeir eru alltaf, þetta eru þessi spenakapitalismi, þessi pilsfaldakapitalismi. Það er kapitalismi sem hvílir á fákeppnishugmyndinni. Og að styðja og búa til fákeppni. Þetta ekki alvöru kapitalistar. Þetta væri alvöru kapitalistar. Jú, kapitalismi leiði til fákeppni. Það bara þannig. Þannig sem við træðum, sko. Það þarf að vera maður með flautu eins og í góðum fótboltaleik og flauta. Það þarf sem sagt, samfélagið eins og fótboltaleikur. Það eina góða við fótboltan, hann kristall á samfélagi. Þú ert með reglur, út með völl og þú ert með lið og það gerist ekkert nema með samvinnu. Og það gerist heldur ekkert nema með einstaklingsframtaki. Þannig að þessi einstaklingsframtaki og samvinnu leið til að skora mark. Annars ekki mörk skoruð. En til þess að leikur í gangi upp þá þarftu dómara og reglur með flautu og vald. Og og hafa 2 lið allavega, ekki bara 1 lið. Já, og hafa 2 lið. Og þegar eitthvað klikkar í leiknum, þegar dómar ekki hlusta á dómaran og línurnar eru færðar út og svona, þá verður hrun. Það bara þannig. Kratarnir miðja síðustu öld, þeir orðuðu þetta þannig að kapitalismi væri mjólkurkú og þetta tjóðrana á básinn og mjólkana og ef hún væri tiltekið þar eða væri til ófríðar þá þetta leiðana undir húsvegg og skjótana. Þannig var nú talað kapitalismann sko bara í hitti fyrir að gæð sko.
En herðu, það situr í mér að því að þú varst að tala evrópska kvikmyndir áðan, Benni, og þá fór ég að hugsa svona myndir og alltaf þegar ég horfi á franskar myndir, þá skynja ég svo vel hvað þeir eru auðvelt með að fjalla stéttamun og gera það vel. Og líka myndir frá Austur-Evrópu svona á síðustu árum, að það kemur svo glögglega fram stéttamunur í myndunum og þá er ég ekki að tala að því sé þröngvað upp á þetta, það er svo augljóst að þessi samfélög eiga auðvelt með að tala samfélagið út frá stéttamun. Og ég fór að velta fyrir mér að svona vandræðagangurinn sem var áðan fólki sem ekki kemst að og fátækafólkið og svona hvað við eigum miklu vandræðum með að tala þetta, að getur það verið að við erum einhvern veginn blind fyrir stéttamun og við eigum erfitt með að fjalla þetta. Þetta kemur ekki vel fram í listaverkunum okkar nema hjá Ísold og auðvitað eru dæmið að það er aldrei má fullera svona. Getur það verið að það hefur verið að þröngva okkur til eitthvað svona stéttablindi og að við eigum í erfiðleikum með að tala stéttabaráttu og stéttamun og stéttaágreining og stéttaátök? Já, þetta er örugglega rétt hjá þér. Við erum eitthvað ónæm. Ég vil fyrst taka fram að því að ég var að tala mystery-myndir, ég myndi segja að andið eðlilega falli ekki alveg undir þessa kategóríu, þessar horrormyndar sem ég var að tala vegna þess að það er akkurat myndar sem er von og dignity. Þó að verða að fjalla eitthvað sem sagt alvarlegt og fjalla óréttlæti og baráttu. Og mér finnst það spegla bara Sölku Völku og Halldór Laxness verk, að þau eru full af von og tign. Og bjartsýni og fegur þó þau séu að fjalla mjög alvarleg efni og jafnvel ofbeldisfull efni. En við að fjalla stéttarskiptingu og stéttarmun, ég held að við séum haldin svona stéttarblindu. Við Og ég frekar heldur þegar Laxness var að skrifa þetta og kannski við lifum við slagorð samfélags sjálfstæðar stétt með stétt hefur kannski bitið sín í okkur. Ég er alveg sammála því. Og ég verð bara sjálfur að lýsa mig segan á því leyti. Ég held að það verið miklu auðvitað að Laxness var og hann var að gera þetta og ég held að sé líka vegna þess að þar var ákveðið element sem var sérstaklega vorum að ræða áðan íslenska tungu. Það sem við fögnuðum hinu sérkennilega og hinu sértæka og hinu sem koma utan. Bæði voru Laxness og Þórbergur bæði með mjög sérstakann talanda og stíl og voru með einhvern veginn sína eigin stafsetningu og síðan voru við með svona, þú veist, bara fasista vitleysinga á netinu eins og þessi Eiður Guðnason heitin sem var á netinu bara niðurlega fólk sem talaði vitlaust eða áttu bara með einhvern annan menningarlega bakgrunn en hann á meðan að Laxness og þeir voru bæði Laxness og Þórbergur voru að skrifa ritdóma alþýðumenn eins og Tryggva Gunnarsson og fleiri sem voru að skrifa bækur og þeir voru að upphefja þá og lyfta þeim upp eða raunverulega fjalla stéttarmál og ég ólst upp við það var gert allt til að reyna og þetta var gert móður mína og föður minn líka til að reyna að niðurlægja okkur, þá á ég við mig og móður mína og föður minn út úr íslensku umræðu, af því að og það var ennþá verið að tala niður þágufallssýki sem er ofboðslega fallegt fyrirtæki og allir sem bera eitthvað skynbragð á íslenska tungu ættu að fagna henni sem bara ótrúlegri svona working class fegurð. Hún er nei, það er ekki. Við viljum reisa hús fyrir þetta fólk, við viljum reisa þjóðleikhús, menningarstofnanir bara fyrir málfarsfasistana og fasist er ekki fallegt orð og fólk jafnvel titla sem málfarsfasist eins og það sé eitthvað til að vera stolt af því að nasistin er alltaf stoltur. Fasistin er stoltur af því. Þú ert hús þágufallssýkingar. Að sjálfsögðu er hús þágufallssýkingar. Ég held að vandamáli kannski felist kannski dálítið í því að hvers konar identity Íslendingar eru að halda á lofti og kannski erum við kannski bara ómikið ennþá haldið á lofti einhvers konar bara úreltri hugmynd af því að við áttum svo mikla hetjur í gamla daga og það er miklu einhvern veginn einfaldara að kenna þær bara einhvern veginn og svo einhvern veginn svona eitthvað svona miðflokks hugmyndum hvað er að vera Íslendingur og svona það er ennþá verið að halda í svona forna menningu sem einhvern veginn svona mikilvægt en kannski truflar það okkur þá er það alltaf að minna okkur á að við séum eitthvað
annan við erum í dag, skilur. Þetta hefur samt verið eitthvað lengi í íslensku samfélagi, nema þeir voru uppreisnarmenn gegn þessu. Þetta er sama eins og ef maður les Guðberg. Þá talar Guðbergur það í fyrsta sinn, ég held að það hafi verið tengslu við föður hans sem að fyrir að vinna eitthvað fyrir Kanan. Og svo allir Íslendingar sem var að vinna fyrir Kanan að skammast sín eilítið, þú veist, Laxness og Þórberg það spyr, en skammast sín hvernig þeir tala ensku. Og þetta upplýði sjálfur þegar ég bjó í Ameríku og upplýði sjálfur þegar ég tala þýsku. Og maður ætlar að fara að skamma sín af því að maður veit að maður er útlendingur og maður er að tala ensku með sterkum hreim eða maður er að tala þýsku og maður hugsa með sér, ég hljóma eins og 5 ára batteri er að tala þýsku. Og maður byrjar, og Guðbergur lýsir því, þegar hann lýsir þessu, að Ameríkanir skildi þetta ekki. Fólk talar alls konar ensku, who gives a shit? en við höfum þetta í okkar menningu, sérstaklega eftir stríðörglega, ég veit ekki hvernig þetta byrjaði, og að við förum að, við viljum niðurlægja þann, og það er alvöru herferð búin að vera hjá íslensku intelligensíu mörgum í að niðurlægja fólk sem talar ekki nógu góða íslensku, hvort sem það eru útlendingar eða fólk sem er með annan menningarlegan bakgrunn en þau, og það hefur bara verið áróður. Og það hefur verið áróður og einelti og ég hef hort á foreldra mína lendi, hort á móður mína lendi í allir hennar ævi og hvað þá þegar samfélagsmiðlar komu og svo framvegis þar sem hún er að tjá sig og þetta er ógeðfelldur af því að þú ert að leggja þannig einelti sem átti ekki rödd í íslensku samfélagi fyrir interneti. Og það er þannig og ennþá er verið að kommentera, þú veist, ég hef með þess að sjálfur lendi að þá svona vínabrauðstilli eins og Egill Helgason er að leggja fólk í einelti út af þessu líka þetta verið nokkrum árum. Af því að ykkur sagði eitthvað, fór vitlaus með myndlíkingu eða að einhverju málsættir sem orðaðir öðruvísi í Breiðholti en í Vesturbænum. Og þetta er meinsemd. Og þetta er meinsemd sem að fer greinlega mikið í taugarnar á mér þar sem að ég er mjög heitur þessu. Ég finnst það mjög innblásandi að hlusta á þig, Mikael, vegna þess að ég get svo mikið skrifað undir þetta. Mér finnst þetta sérstaklega líka að fara út í skrifamál. Þú veist, stafsetningarvillur til dæmis. Hvernig fólk missir status og er tekið niður fyrir það. Og samt það ekki í lögum landsins. Hvernig stafsetningin er. Við rauninlega lagalega séð, þetta er bara reglugerð frá ráðuneytinu og við lagalega séð getum við skrifað og stafsett eins og við viljum, bara eins og Halldór Laxness. Og mér finnst þetta er bara minn tótt frá Halldór Laxness sem hann einmitt ræðst á farisegana og þessar predikanir rétt íslenskt mál, rétta málnotkun, rétta málsætti, þessar svokölluðu málsvarsfasista eða besservissara tungumálsins. Sem að búa til, en þessi besservissar hafa alltaf verið til og eru alltaf til á öllum sviðum. Þú ert með besservissara, hvað sem þú ert í kvikmyndum eða leikhúsi eða bókmyndum eða í blaðamennsku, hvernig hlutinir eiga að vera og hvernig hlutinir á og taka aðra niður. Þannig að þessi statusleikur er náttúrulega yfir allt. Ég er með status hérna sem fundastjóri og ég ætla að gefa Ísold orðið. Okay. Já, takk fyrir það. Það er bara áhugaverð umræðum mörg að taka. Áhugavert mikið Torvald er að tala um þetta ég kannar það við fólk sem að veigra sig við að tjá sig á Facebook einmitt af ótta við að stafi ekki rétt, ótta við að vera einhvern veginn gómu við það að bara, þú veist, vera ekki nógu svona æðri einhvern veginn og hvernig maður getur einhvern veginn, svona haldið aftur af sér. Og ég á eitt lítið dæmi stafsetningu sem er mjög áhugavert, það varðar nafnið mitt. Ég sem sagt, fólk er ekki alveg sammála hvernig neyja beygja nafnið mitt og ég hef alltaf beygt það bara eins og öll mín fjölskylda Ísoldu eins og Guðrúnu. Þannig ólst ég bara upp alltaf. Svo að því ég var Ísold nr. 2 á Íslandi, svo hafa bæst endalaust margar við sem að eiginlega beygja það síður. En þegar ég var að klára bíómyndina mína þá þurfti ég að gera kreditlista og mynd eftir Ísoldu. Er beyging okkar fjölskyldunar en ég man í þetta lendi sem að debeiti við einhvern hönnuð, einhvern spekulant út í bæ sem var að leiðrétta með hvernig þetta skildi stafa nafnið mitt, þess að mér fyndi að vera 40 pluss ára gömul kona að debeita stafsetningu og eigin nafni en þetta var bara svona, mjög svona fyndi dæmið, en glöð að heyra að Benni segir að maður megi bara ráða stafsetningunni sjálfur og ég ákvað bara það
að eftir, 40 pluss ára við hafa byggt nafnum mitt að við myndum bara halda því áfram. Líka í kreditlista fyrir bíómynd. Það er ekki víst og sleppir, sko, þegar fólk gæti sagt að þetta væri löglegt en siðlaust. Já, það ég er ekki siðlaus kreditlista hjá mér, ég var bara að lifa við hana siðlausu kreditlista. En ég ætla bara aðeins að líka nefna verðan þess að stéttablindu. Mér er svo áhugavert að því ég er dottin í þessa Crown-seríu og bara er með smá fíkn hvað hana varðar og er bara svona hrað horfa á hana eins og ég get. Og svo áhugavert að horfa á svona þjóð sem er svona rosalega stétta meðvituð. Það sem allir heita bara hvað lord og jarl og djúk og hvaðina. Og þetta er það sem okkur hefur skort. Ástæðan fyrir því svo stéttablind er svo að það heitir enginn eitthvað jarl eða þetta er ekki eitthvað svona Duke Benedict Ellingson, þú veist. Þá væri þetta miklu skýrara fyrir okkur og þetta er Duke Benedict og hann byrjar ekki bara með hvaða, þú veist, leikonu sem er kannski tvífráskilin eitthvað, það gengur ekki. En þú veist, það því við erum ekki með þessa titla, þá rugglust við og við erum alveg, já, býtu, hann er sonur, þú veist, einhvers ráðherra, hann, þú veist, hvar er hann, má hann byrja með konu á þessu status, en í þessari, þú veist, alltaf bara í breskum kultúr, þá, þú veist, þetta leikur enginn vafi á því. Ef þú átt kastala, þá ert þú bara í þessari stétt, það vita það allir. En við höfum pínu verið í ruglunum með bara, það er ekkert mjög margir sem gangi í einkaskóla, við göngum bara mörg í Hagaskóla og svo fórum við bara í menntaskóla og vitum ekki alveg bara hvar liggur þessi er frekar klár og fær góður einkunnir en kannski pappans, verkamaður, er hann þá ekki nóg, er hann þá allt í orðin, má hann þá ekki vera með þessari konu á þessum stigi, Áttu við þá að við skynjum þá ekki áhrif stéttaskiptingarinnar í samfélaginu? Já, við erum lengi vel stéttablind af því það er ekki konkrét. Ef þú heitir jarl, þá er það konkrét. Þú ert djúk, það er konkrét. Þetta er bara, þú gengur í einhvern Eton College, þá er það bara... En fólk sem er að skoða menntakerfi, það hefur bett á að stéttaskiptingin í skólakerfinu fyrir mjög hrattvaxandi, þú nefndir Hagaskóla, að þá er til dæmis miklu einslítari hópur barna sem eru þar heldur bara fyrir 10 árum og 20 árum og í samtalinu við innflytjendurnar, stelpurnar sem ég var að tala áðan, að þá bentu þær meðal annars á það að börn innflytjenda komast eiginlega ekki inn í skólana sem er mesta eftirspurnin sem er MR og Versló og ég held að sé Benno eða MA. Ég er ekki að segja það er stéttaskipting. Ég er bara að segja við erum bara svo léleg í því að Ég var eiginlega bara að benda á að þetta dæmi Hagaskóla verður kannski óraunhæfara eftir því sem tími líður því að þar verður einsleitari hluti efri millistéttar og kannski léleg dæmi svo langt síðan ég var Hagaskóla þannig ég er ekki alveg með púlsunum en þú veist, þegar ég var það var það alveg svona pínu eins og frumskógur, maður var alveg, þú veist, það var alls konar fólk og alls konar ofbeldi líka og alls konar, þú veist, brjálæði, sko. Þannig ég leit ekkert á hann sem einhvern svona efri stéttaskóla, en ég held að bara, já, þú veist, Vesturbærin orðin dýrari, bara það sem við gerst er að 101 orðin dýrara svæði, fólk flýr það svæði sökum verðs, 107 líka, þannig að þetta er einhvern veginn. Já, við erum náttúrulega stéttaskiptingin væntanlega aukast og að því kapitalismin hefur aukist, þú veist, það er bara orðið breiðara bil, þú veist, við vitum það alveg. Við langar aðeins að skjóta bara inn í þetta, þetta er náttúrulega alveg ótrúlega interessant umræðefni status og stéttaskipting og statustöku og efni í nýjan og stóran þátt. Og við erum að byrja þar næst bara. Já, því að þetta kannski, þú veist, því að manneskjan er bara nákvæmlega þetta, hún er ekki bara brjálu kynvera og tilfinningavera og hún er statusvera, hún er order picking animal og þetta er hið hljóðlausa tungumál sem við erum alltaf að leika og tungumálið er eitt öflugt tæki en ekki eina tækið og þetta er nú það sem leikhúsmenn eru beinlínis meira og minna alltaf að vinna með þetta að við erum bara goggunarröðin er grundvallar lögmál og samskipti okkar eiga sér stað í svona einhverjum radíusleik þar sem við erum að lesa status hvers annars og stilla okkur upp jafnhliða eða undir eða yfir og svo fer þetta og verður náttúrulega miklu margfaldast og stórt efni. Ég geti haldið hér langan fyrirlestur, ekki mikil status sem sérfræðingur í málinu. Þú fékkst verkefni í síðasta þætti sem var að finna hvar væri járnnefi umhverfisverndarinnar sem að þú talar síðast, að þyrfti að finna.
Þannig að þú færð á 2 verkefni, annars var að koma með það og hins vegar að koma með inngangum Ég verð aðstæðurinn, ég verð prinsinn með hæsta status, ég fengi heimaverkefni og þið verða að hlusta á mig. En ég ætla að fá að enda á Oddnýju sem náttúrulega alltaf besta hlutverki, það að fá að enda þátt og mér langar að halda aðeins af því að ef ég tek þetta saman með stéttablinduna og af því að Benni nefndi þetta stétt með stétt sem fasískt hugtak og kemur hingað inn í samfélagi þegar að borgaraflokkarnir bara mistu völdin gagnvart alþýðuflokkunum, Framsókn og Alþýðuflokki sem voru stjórnmálaarmar tveggja alþýðuhreyfinga og þeir náðu ekki að fótfestu fyrir þeir bjuggu til Sjálfstæðisflokkin og það var eiginlega leið borgarastéttirnar inn í alþýðustjórnmál og það var með fasísku tungutaki. En á þessu tíma, eins og Mikki sagði, þá voru menn að skrifa stéttir, Laxness náttúrulega mjög áberandi og það helst eitthvað svona áfram og svo kemur þessu hugmyndum að það sé síður núna, við lifum eiginlega svona stéttablindar í tíma núna heldur en var kannski 1930 til 1960-70. Og þá eiginlega spurningin, það ekki bara vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn og fasisminn, þjóðirnis sinnaði fasisminn, hann vann og við erum byrjað að horfa á samfélagið okkar eins og það sé stéttlaust, að við séum öll í sama bát, að við þurfum öll að fara saman í gegnum skaflinn og svo get ég haldið áfram að þylja upp þetta sem stjórnmálamennin segja alltaf, sem þessi hugmynd það, sem eiginlega fasísk hugmynd, að við séum öll í sama báti og við erum hagsmunir mínir og hagsmunir þess sem arðræna mig fara fullkomlega saman. Jú, ég held að það sé akkurat. Ok, þá þakka ég bara fyrir í kvöld. Ég held að það sé akkurat það sem ég var að hugsa, þar unnu þeir, að þú veist að við og það líka þetta sama sem á sér stað, þú veist, með fjölmiðlunum að það svona þessi tilfinning að við eigum öll okkar rödd og við getum öll komist að og líka með Facebook, að við höfum öll okkar en raunverulegt vald þess er ekki samfara, heldur bara raunverulega þessi tilfinning fyrir því að tilheyra og vera og það sé engin munur og þá náttúrulega kemur það bara, þá ert þú bara aumingi ef þið líður eitthvað illa eða ef þú ert síðan valdalaus, þá það bara af því að þú varst ekki að standa þig, og þannig það náttúrulega, þannig ennþá orðræðan hjá, sem sagt, svona fasistunum, það bara, ef þú það bara þitt mál, sem sagt, ef þú veikist og ef þú heltist úr lestir einhvern hátt. Það sem að mér langaði líka að segja mér ótrúlega skemmtilegt að heyra þetta með hús þágufallssýkinnar að því að það fór líka svo margt í gegnum huga mér en ég var að hugsa eins og með Halldór Laxness og þessa höfunda, það náttúrulega stórkostlegt þeirra framlag en líka fór ég að hugsa það líka samt örlítið svona ég ekki að segja að þeir hafi verið eða hann eitthvað patroniserandi, alls ekki en það samt þessi svona tilraun til þess að tala fyrir þann sem að á ekki rödd, getur ekki talað og ég held að kannski einmitt elítan muni alltaf þurfa að gera svolítið það eða ritstjórarnir eða þeir sem eru, þú veist, að ritstýra þannig að hleypa öðrum að en líka bara treysta, þú veist, að því að tungumálið okkar var náttúrulega líka það sem var kannski svolítið sérstakt á Íslandi, það var að þeir sem voru fátækir töluðu mjög fallegt mál og skrifuðu fallegt mál. Það var eiginlega það sem að tengdi svolítið stéttabaráttur, ég ekki að tala kannski Rasmus Kristinn Rask eða eitthvað, en það var til dæmis hjá Þórbergi og Laxness, þeir bara héldu svo að þjóðinni að besta máli væri hjá afdalabóndanum eða lægst setta fólkinu og að yfirstéttin væri slæm og hennar menning væri ekki góð. Þannig þeir fóru að leita að menningu alþýðunnar og hennar tungumáli og bara unnu í því eins og mikið var að segja, ýttu undir Tryggva og ekki bara þeir, náttúrulega fullt af fræðimönnum og það náttúrulega, þú veist, það eru auðvitað einhverjir málfasistar eins og það eru bara fasistar allstaðar í öllum geirum, sem eru niðurlægjandi alla aðra, bara, hvort sem það er menningafólk og pólitíkusar en það er náttúrulega líka fullt af fólki sem bara að rannsaka íslenskuna og halda henni þannig hún sé dýnamist tæki fyrir okkur til að einmitt að það sé ekki þessi einhæfni sem að þannig að þú veist, ég einmitt auðvitað ég finn alveg svona, ég tek alltaf til dæmis eftir þágufallssýki, ég bara get ekki að það gert
en ég dæmi ekki, sko, en ég bara, þú veist, við þurfum bara líka að hafa dálítið, það sé þá geta, það er ekkert gott ef að allir síðan fá þáfallsýki eða allir tala eins og við bara smættum tungumáli niður í litla broskalla og hérna. Það hljómar svona eins og sá sem er að ræða útlendinga, hei, hvað, viltu ekki bara fá alla sem eru frá Angóla til Íslands? Nei, ég ekki að segja það. Það bara, ekki bara allir að vera með þáfallsýki, Mikki. Nei, ég ekki að segja það. Ég bara segja það að það ekki allir. Þetta hljómar það. Mér finnst allt í lagi að sé til dæmis til eitthvað sem einhverju sem er að rannsaka tungumálið, skilur, sem hafa einhver áhuga á tungumálinu. Það ekki þar með sagt að þeir séu niðurlægja þá sem ekki tala, skilur. Nei, en sumir eru að því, og maður getur alveg sagt að Þórbergur Þórðarson hafi haft áhuga á tungumálinu, ég held að fáir hafi og haft mjög mikinn áhuga á því. En þú eru að hafa áhuga á því og fagna fjölbreytileikanum. Þetta sama bara eins og við erum bara búin að vera með mannanafna nefnd, sko, málfarsfasista. Og sko, eitt enda að halda þið fram að fólk með ekki skýra barnið sitt hvað sem þið sýnist. Af því að það sé til einhvers konar lágstjætt sem bara einhvern veginn samansafn vitleysinga sem skýra hérna. En ef ég maður þá held ég að sko, það séu margir sem að rannsaka tungumálið og eru kannski bestir í því, eru sammála þér mikið, sko. Þannig það ekki endilega að þeir sem eru, sko. Ég sá hann nú bara, hvað heitir hann tvíburinn, Hann nú bara eitthvað sagfræðingur eða norrænufræðingur, hann ekki nú einhvern veginn að verja það Eiríkur Rögnvaldsson kom nú bara nýverið fram og talaði það að þú varaði við málfarsfasisma, sagði bara þá, þú veist, mér minnir hann hafi sagt að þá bara þá þetta bara tapastríð, sko, þá munum við ekki ná að tala íslensku, þú veist, við munum ekki ná að hafa það sem dýnamískt tjáningatæki, sko. Og tungumál breytast og það eitt sem bara fallegt við og við bara fylgjast með því og dásama breytingar tungumálið. En tungumálið alveg eins og, tungumálið bara eins og, þú veist, Facebook eða þessi miðlunar, þetta bara máti til að miðlunar tæki og ef einhver ætla að einoka það, af því við erum á móti fákeppni og einkeppni, málsvarfasistarnir, þeir mega heldur ekki einoka það, þannig að raunverulega niðurstaðan í þættinum við þurfum að sem flestir verða eiga hlutdeild, við getum verið að leyfa röddunum að hljóma, það ekki nóg, sem flestir þurfa að eiga hlutdeild í sem sagt miðlunartækjunum og tjá sig leið, sko. Ég vil það banna fullt af hlutum og það þarf að hafa vit fyrir fólki og það þarf að banna ættarnöfn og það þarf að hafa umferðarreglur og það þarf að hafa samkeppnisreglur og fólk veit stundum ekki og það allt í lagi. Við getum rætt þetta í næsta þætti og þið getið kallað mér fasista mér allt saman. Ég verð að segja eitt tungumálið vegna þess að ég hef oft verið í viðtölum til og með frá ensku, eitthvað þegar ég á túr og svona og maður finnur það svo og það hefur verið alveg sagt að þegar maður byrjar að reyna að tjá sig á einhverju öðru tungumáli heldur manns eigin þá lækkar gáfnávistana. Maður bara getur ekki verið eins gáðar eins og maður getur verið einhvern veginn að sínu tungumáli því að það bara einhvern veginn samofið hugsunum og þannig að þegar maður reynir að tjá sig á einhverju öðru tungumáli þá gerist ekki alveg sömu hlutinni og ég held að sé alveg rétt eins og mikið að segja það má ekki og það mjög mikilvægt að fólk að sé lagi að tjá sig á slæmri íslensku og það sé bara í fínu lagi og það sé ekki verið að reyna að bóta eitthvað í það heldur sé bara frekar reyna bara að skilja hvað manneskjan að reyna að segja það sem skiptir máli. Ég held að það sé það sem mikið að tala að við viljum rannsaka tungumáli en fyrst og fremst þarf að heyra hvað fólk hefur að segja og það tali kannski ekki rétt mál. Ég vil fá að taka undir þetta líka. Svo ég vitna nú enn einu sinni í innflytjendakonurnar sem að sitja hérna að í fyrsta þættinum þá ég búin að vera að tala hvernig að búa í íslensku samfélagi og hvort að íslensku samfélag hafi aðlagað sig að því að það orðið breytt og það 15% landsmanna eru innflytjendur og þær töluðu eiginlega ekki jafn lengi á því, þeir eru að tala mjög lengi í kvöld íslenskuna, hvað íslenskan hryllilegt kúgunartæki og það náttúrulega að vera hér ekki sko með reiðbrennandi íslensku þannig að sko fasistónu líki, það hreint helviti sko fyrir okkur sem eru þáfallssjúk en fyrir sko innflytjendurna sem eru að reyna að tjá sig á íslensku með þessa öxi sífellt hangandi yfir höfðinu, þetta náttúrulega bara framkoma sem bara í svipuð og að elta homma og hrinda þeim sko hvenær sem Íslendingar hættu því. Þetta algjörlega fyrir neðan allar hellur og fólk verður bara að hætta þessu og við höfum að koma fram með svona ofbeldi
eins og annað ofbeldi og hafna þessu, að þetta sé í boði að það sé verið að löðrunga fólk fyrir að tala ekki íslensku eins og einhver telur að eigi að gera það. Og við erum líka upphefið þann sem tala svona, vegna þess að sjáðu Samuel Beckett sem lærði frönsku og fór að skrifa frönsku, að því að, eins og Biggi var að segja, það getur líka verið einhver ofboðslegur sannleikur í því fyrir mig að tala þýsku, að því að ég kemst kannski að einhverjum kjarna þarf að orða hlut og þegar við heyrum einhver tala íslensku sem að læra hann í fyrsta sinn, það einhver sannleikur sem við getum fundið, það einhver demantur sem við getum fundið þar, eins og Beckett fann í sinni frönsku. Herðu, við sláum botnin í kvöld eins og hlustendur að heyrt, þá Benni með nokkur heimaverkefni, hann ætlar að koma með málsvörn fasismans, það bættist við núna síðast, sem að við byrjum á því að ræða. Slettur, já, við skal gera það. Já, kemur málsvörn fasismans frá Benni. En ég þakka ykkur kærlega fyrir að búið að vera gaman að vera hjá okkur við Rauðaborðið, Oddný og Ísold og Mikael, Biggi og Benni. Ég þakka hlustendum sem höfðu þolinmæði til að sitja hérna með okkur. Þið getið nálgast þennan þátt og aðra þætti samstöðurinnar á síðu samstöðurinnar á Facebook og á YouTube sem allt einokunnar miðlar og svo bara óska ykkur góðrar helgar. Takk fyrir í kvöld.